sağ ön tekerden ses geliyor. Nasıl bir ses? Dönüşlerden mi? Hareket ettiğin zaman sağa döndüğünde veya sola döndüğün zaman bir uğultu şeklinde, şeklinde bir uğultu yaparak. Tamam. Akabinde de düzelttiğin zaman duran bir ses. Bazen düz yolda giderken de yapmaya başladı şu anda. Yani bakacağız bakalım ne olduğunu göreceğiz. Tamam. Şimdi tekeri bir sökelim. Evet, tekeri söktük. Şüphelendiğimiz yer teker bilyası. Ama bunu denememiz için ilk önce arabayı çalıştırıp gaz vereceğiz. Bir de sağ sol yapacağız. Evet. Tamam. Bırak. El frenin dursun, tamam. Evet, dönmeye başladı. Şu an bakıyorum Sermet. Gaz ver. Yine tam sol yap. Hop, tamam. Tamam Sermet. Gaz verip frenleri balata spreyiyle yıkadık. Balataları. Şu an bir ses görünmüyor. Evet arkadaşlar. Gördüğümüz kadarıyla teker bilyasında herhangi bir sorun ve ses gelmedi. Yalnız fark ettik ki fren balataları bitmiş. Muhtemelen fren balatalarının bittiğinin sesi bu. Diske sürtüyor. Evet. Buna karar verdik. Balataları değiştirince tekrar devam ederiz çekmeye.